Late Pi Ningkhuchin Haokip le Pu Late Janghao Haokip lhansong tunpehna on 31st October 2022 Monday. Ingun. Minister hi Reverend Jen Jangkhulen Haokip, Pastor KBC number 22. Hall mun. Phat ho hin simdoh inge. Thangvahna hi houbung a number 4 ana sao hitin, thangvahna tao hi Pu Lunkhojam, Chairman Men Department. Lenna thusei hi Pu Satpao hintin, changla sahna hi Pu Jangkhlun, pute phatna hi khet ni ni koin pute ho alangto ani kigong dingin temna kinei jin, insung mite phatna jong hi pe dinga lom, ijakai jouse nahon jong ni kigontup diuvin temna kanei masan. Lolamkai ho a konin houbung la number 4 program apang jang chu mintin, chula hi mipin dingkhom in nasakhom utin, phat ho jouse lhandohna hi Pu Lunkhojam, Men Chairman pun in neipi diuvin temna kanhetsah e. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong sohgenthei te michonse te jong. Chaga te genthei te Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Na miten asin mo athum nau pe jing. Na chate kal le ham na ngailhi jinge. Thudih a thilpha bol na lungsun ngai poi. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thu dou jing ho hi. Tua huhhinga aum theina diuva. Ipi kati diu ham tiu hen lang, amen. Pu Jangkho, Pi Ningkhuchin, sopite ni. Hepa, tua hin khobeina nikho a, hiche mun le chang ho lutha kam talhon ahi. Tunia phat vop ding ahin, tengle, hepa vahchoi la sa ding ahin, tengle houlim ding ahin, ijakai program phat pi jouse, damsel a hiche hall mun a kakipan chahna chung sese uva hi, kaphat u kapan u apat a, kachai uva nangma thangvah nei kal a, nalungset nei dinpi diu panpi nangah in kipa thu seiyin ka Pakai deitah Jesu minin kathum e. Satpao in neipi u la kipa minte. Ipite, wifi. Wifi lou ham, ala wifi mo ham. Masapen pen in, itobang phat pha khat lupi eipeuva, Hingjing Pathen thangvah eipeu ahi. Tengle, tunia hung kalsong, adeh dia, Gambih Pastor pu hi, chutengle Gambih lamkai ho hi, masapen in amaho chunga kipa thu iseiuvin, abana, adin, pute ho, nupate ho, Chate ho dingin pute hin tin, keiho ding chun nupate ho nahiuvin. Adeh din, Pu Ongthong, ex-MDC Pu Mai Kamong jeh jong, pute ho chunga kipa thu kasei in, chuteng pute ho khel in, jana kahin pe ahi. Chuteng le, adanga, tute, nupate ho khel in, ani channa, naopa ho pu, chate ho, chate ho, pute ho chunga kipa thu kasei in ahi. Chuteng le, Gambih sunga lamkai ho ahin, achunga kipa thu isei uvin, jile veng kal sung, haosa upa, chuteng le lamkai, u le naote ho, chuteng le sopite ho, chate naote ho, nachung uva, insung mite khel in kipa thu kahin sei kit in ahi. Ahi din, houbung ho chunga kipa thu isei uvin, tuiso ho chunga kipa thu isei uvin. Hichun tuni kho loupi tah eipeh uva Pa Pathen thangvahna man la. Kipa thu seina hi tamtah sei jong chun dih pon tin, ti program ho ive uve le. Kipa um tah, in cha le din, sopiu. Kicha haosapu, Naolun in jong. Vasa thei ding dinmun. Pathen in lamna pia, vasa thei ding dinmun a. Pathen in lamna pia jong hin, Pathen thangvah in, chuteng le, haosapu jong kipa thu isei uvin ahi. Hung kikhom, nu le pate, ko le pate, sopite ho jouse, insung mi thalheng in, nabonchauvin kajana u le kalemna salam kahin pe e. Hichan chu lemna thu a isei nau hin tin, isei khel, isei vang le, ngaidam u tin kakipah e. Nachung uva kipa thu a lemna kahin sei in. Kum chakhat nga hilchet tabang ni hi sei tading. Tua kahin sah masat ding hi Manipuri ahi. Manipuri hi ipi jeh a kabol ham tile, kasim lai uva chu Meitei toh kikop uva Meitei lang a nung kahi. Eipao sang hin kamangcha them jon la sa. Hichea chu lunghel lunghem in phah phah na hi, hiche la hi kana semdoh hi. Ajeh chu kei hi ahitia hung dammo kahi. Kadammo na pa chu Covid jeh chun kanu jong hi dah kala kimu jou poi. Chate ho nahol ahol uvin, nana namu uvin. Dah toh la kijen a. Akijen pa chu, athi ding kihe le, in a thisah thei lou mong ta. Damdam ti chu kinepna hi, ama thi ding kigel poi. Ken jong kagel poi. Sun tah a kanei. Ahin Pathen in eigonpi khat ahi. Mihem in igel khat ahi. Akitup. Ama hospital a hung thi den phat na chu, alungdamsa hung ahi. Ken kanga chu adam ji chu. Ahin, athi lou, ahung kile phat na chu, nalungdamsa nahung hita. Kalungset numel a. Hichu, Meitei pao a kabol a. Ken kilem ten, dangchah giuvin kangai. Ikholjinna pen bua. Ti chu ahi. Ahin ama chu, ahung thi den tan ahi, athisa ahung pa chu, kala choina khat jong ahi. Kei chu adam lou kahi jeh a chu, mi tabang na kei nei dalha hita. Nahung hita, lhagao jao lou a, tahsa lungdamsa a. Nahung hitan, jan mang mel a, kalungset numel a, tia kala choi ahi. Hiche la jong hi, halcha khat, athi dinga kakigel jeh chun, athi dinga kakigel lhah mong mong ahin kho kaman ahi. Kahung lip dom ta ahi. Khum lou a, kakoi a, kadalhah ding chu, phamo kasah jeh a chu. Katu kachate ho kakipuisah a, lasa thei jong kahi pon, pohnatna jal a chu, hampa lah, thing lah, lungna lah a, la kisa banga khu, atuna bit jong kheng thei jong kahi pon. Hiche jeh a chu, kamosah lhah a, amahon eisemtohpi maimai u ahi. Kadammo jeh chun ajilna phat jong kanei pon. Train a juina phat jong kanei pon. Akisasa pa chu kahin jui joh ding hi, album tabang a. Kasah khel jongle, kasah khah jongle, tunia bol lou, bol lou ahi tia chu kahin bol ding thu hin tin. Sah lou, sah lou ahitai ti chu ahi. Ama hi, ajo phat le, houlim phat le, athusim ho jong chu kisei ngan tin. Ala pa chu, Meitei pao a kahin sah ding jeh a chu, koi tabang Meitei pao helou jong um maithei ahi. Athu chu hiche doi ahi, hiche ako ahi ti hettheina dinga chu, ikholjin nau leiset a, keima kakikhen hanga, lamkah lah neidan a kai kei kachangin kaum tai. Ikholjinna lamkah lah tia, keima lunghemna tila, lungnatna la changkhat cha, kam changkhat cha kana kilhah hon lou ahi. Kahung a kakimu kit hon ahi, athisa lungdamsa hung kile pa chu kana pohnat kha a. Hiche kihou lheng a chu, janmang jeng sina ikimusah a, janmang jeng a chu kakihou hon ahitai. Hijeh a chu, nahung hita, lhagao neilou a jan, lungdamsa a tia jan, nahung hitam janmang mel a, kalungsetna mel a nahung ham ti chu kana la choi. Hiche pa chu, in la pin tin, Lunminthang in, Halhan in la o, kaja te ni. la bol la ngai tah in sahpeh na chung uva ama chunga kipa thu isei uvin, tun isei ma bang uvin tua hi pute phatna hi one two kikoina hi kin ni ahi a chu amasapen in Haosapi U Nengchin, nungsang ho phat ana pe masa utin, amaho hung kichai chai teng le abana Pu Jangkho te dinga apute ho mo chun phat ana pe pai pai diuvin kahin temin, tuin pute akhat chan te ho chu phat ana pe taute. Amasapen in pute ho in anu angailutna le apaneo angailutna jal uva geldoh jing ding, hamso tunna ahin gon uva angailut chang mi a ana khop thei uva, Pathen in pate ho pan thei dinga eikoi tah jeh uvin, amasapen in Pathen ithangvah uvin, chuchung chon in tute ho chunga kipa thu isei uvin ahi. Tunia lai ding ding hi mi upa hi in, tahsa dammo jeh chun lai hin hung pang jou tapon, anina chu ahile gamvang la service bol ahi jeh in tunin lai a hung pang thei tapon, hijongle ama kona chu ngansena, kei aneo pen hijongle ngansena kachan jeh a chu lai kahung din ahin, ti jong chu kaga seidoh nom kit in. Tuni hi Ka U Nengchin ahin, ka loipa Jangkho ahi. Ahin lai sung hon a amani kin hi achaina pen ahitai. Achaina hi jing jongle, tunia amani ngailutna jal a hung kalson ho jouse avel in achung cheh uva amani kakhel in salam kahin bol uve. Ka U Nengchin hi ama umlou ni chun insung mite kakihou uvin, vohcha khat kakosa tai. Ama hi keiho dinga hi langkhat a ka unu ahin, langkhat a kisei kit a le kanu ahi. Ama tabang hin eidalhah u hi keiho dinga hi. Langa tute, khosung mite keiho hipoi. Anungsanga dinga hi chan gei khat a lhahsamna, lhosamna ahung lai subit ding hi ama tilou hi adang umpoi. Ka it mama uvin ahinla, kit jongle Pathen program ahin, Pathen program chu mihem in kituh jou lou ahin. Hijeh chun kit lheh jongle Pathen in phat dungjuia kilah jeh chun cha kisei thei lou ahi. Hijeh chun kagel a tunin ama hi khosung mi nalou ham tho ding katahsan. Ama hi kaphat lalna hi adang ahipoi. Mi seiset kiti hi asei lou. Thu hilou hatna tamtah akisei lou, asei toh chan a aphalam a ahidoh le. Hiche lai kaphat lalna hi. Hijeh chun ama hi ka it mama uve, ti jong kaga seidoh nom kit in. Anina chu kaloipa Jangkho ahi. Golcha khat hung kihop kei lhonin, a eng eng hung kihom kei lhon. Ama jong hi jachat kiti neilou, mi phachom tah ahi. Ahinla, Pathen program jong ahin, Covid ahinla, Covid nat jeh chun ama ahi bangin, uli lauvin akinop jong tapoi. Ahinla tunin tute ho, kachate ho in, hun kei an gel thei ma, tunia uli lauvin up thei pau kagel kit na le. Ahi din, tute ho, chate ho chunga kipa thu kan phong kit. Ama hi office langa jong hi jachat kiti neilou, thilbol thei tah ahi mai. Chuteng chule in khosunga jong ama tah in thilbol thei ahi. Mihem chun thil akibol thei soh kei, ama man talent khat Pathen talent khat ape ahi mai ahi. Thil hi seilal kiti, sei ding ati le chun, kichat kiti chu neilou, sei le kichai ji. Chuteng ama hi kavet nan le, tahsa le lhagao lama jong man thei. Tahsa development a, government kivaipohna man thei hin, chule lhagao lama jong man thei mi khat, mi pamai tah ahi. Insunga jong hi ama hi, Sekjo kiti, Southern East Haokip Youth Organization kiti, ama hi president a pang kit ahin. Abanin Siho HPC Southern Hill, Kangpokpi kiti, masanga Southern Hill kiti, Kangpokpi a jong hi Vice President ana pang ahi. Vice President ana pang jou ahi. Southern East Haokip Organization, Siho kiti a jong hi kan le kan ko, ama hi General Secretary ana pu ahi. General Secretary ana pu lai tah ei dalha u. Hia chu ka dan insung min jong ama hi ei ni le mo na kop thei tapon. Akipon le. Chulai Covid lai tah chu nan le, eiho lhang sunga jong man thei, mi mantam tamtah ei dalha. Gasei kit in Kuki le malai sei le, Doctor ho, Reverend ho, idea chu nampi a ding a Doctor Deginpao kiti ho lai. Covid chu janam khat mi pachom tamtah ni dalha tauvin, hiche lai lai tuna ka loipa Jangho ho ni ja. Ahinla eiho it jang lou. Bible in asei chu, Job sung khu vet na le, Pathen in mihem hinkho hi asemtoh, anikho jong asemtoh chan apaisa ahitai. Sam lang khu vet kit na le, Pathen in mihem hinkho hi kum 70, ahat tah in kum 80 ati kit. Achuti le mihem hinkho hi, hiche nia thi ding ahi ti pa aumpoi ti chu Job in asei. Hiche nunga tunia jong hi, isopi teni hi, kingai lheh jongle, Pathen program ahi bouve. Pathen program pa kihon thei pouvin. Ahinla, ingailut nau vetsahna pau tunia tute ho ve, kanu le kapaneo hi kangailu uve, ti akamchanga asei u ahipoi. Toh tho a, avetsah jiuvin, atute ho chunga ahi din kipa thu kahin sei kit in, Pathen phatbolna ho hi, keiho apute ni cha kithopina kanei jou pouvin. Pathen phatbolna panpina kanei jou pouve. Tuchunga kaloipa le kaunu lhang sima beisanga chan katoh jou pouve. Hijongle anute, anu le apaneo pa angailutna pa kamu uvin. Pathen phatbol ho jouse pute le thuna kanei jou pouvin. Pathen phatbolna chunga Pathen in amimal cheh u phatthei boh hen ti kasei doh nom e. Ipi le chamcha kasei doh nom in. Insung mite ho kakihou uvin. Tuchung in loipa Jangkhong jong amasa hi man kitum jong tapon. Hijongle Kikim, ama ahin koi a hin, amani chu la hung toh hon le, kei hon jong, pute hon jong, macha hi thilpeh ngailutna neo kanei nom uve. Hichu lungset tah in nang hon toh jong hon kit. Langa, thilchin chai vo langa, inu. Thilchin chai pi vo. Ya du langa hung toh lo kin. Kipa in ngailutna thilpeh aum talou, ka u te, ka loipa le ka u nu, achaina thilpeh a kanei u ahi ti kasei nom e. Kei phat ichan u tante. Kati pa um ta long. Pathen in nikho hei nikho pha eipeh uva tuni a. Hiche sopi neo teni deisahna phatthei kei dia kani ahi. Hello, jong im mai thei. Konglen dinga hi apenna te kahi ve. Apu te lah a chu, apu te len pen. Apu te ho ka phan hong na. Kei hi len pen. Pa chapa ka. Alhunna diu, akonna diu pa chu kahi ta. Tun thu tamtah te ka paneo an seitan, sei ding tam jong um tapoi. Kila kimanchah dan u, kahin dan u, khan ka dan chan sei chai tan. Hijongle tuni hi ka gel a hile. Ka gam ahi. Chule kani e. Ei kal a kani le kei kha dinga jong. Achaina mong mong kin khat ahi a, chu chang khat chang ni seilou ding chu kanom a, kong dem doh ahin. Adeh sanin, Kei a la la kha ve jong kasei tan. Avui nin jong chang khat chang ni kasei tan. Chate, tute. Nachung uva kipana thu kana sei tan. Tuni hin jong, hichan geiya hi loupi tah a, achaina kin khat amun ding pa jong chu kana jejep nan hila chan geiya hi, thil gon ho hi. So ding nam, so lou ding ti pa kana ngenpi ahi. Ahinla tute ho tongaina, kingailutna, khankho nunkho tamtah nei te ho kamu dan tuni hin tia bang kin loupi hi. Nan sodoh uvin ahile, masapen pen in tute chunga kipa thu kasei. Chule sah le langa ka, gamla hung kon, maiya hung kon, sopi le naote hon bonchauvin tuni hi. Achaina mong mong a kadei kin a, hung hahpeh jeh uvin jong nachunga kipa thu kasei. Phat hi sot tapong kati. Sei diu si chu, ka paneo sei tan. Ole, ka gang ahi. Akal le, la kasem e, kalunghel e, ti e, ti chu kaja ji. Hai, hung kimuto ji hon in, ala tuni hin, achaina khat na chun. Tute hina, tuni hung kasei na pupa chu. Kum behseh talou, adeh seh a va a hi kum potdoh thei talou, ahi phat a chu, in nga a kikhum dan ahi ta. Chule khat ngai le, Shillong langa, nga tong in ahung doh thei pon, hia chu amani thakhel a chu. Adeh deh a doh ta hi. Chu, asei da hin tin. Ave chungin, na lhamonna, na mitlhi thina kabol e tuni hin. Akhonna tuni a pan hi, na lhiso talou ding ahi, tin upa chun. Lengban khat, khat peh nom in. Chule, ama hi, adam a, alunglhai a, akipah le, apute kihoi a, akipah sa, lunglhai sa kahi ti pa ni het ve uvin lang. Ei sum mi ti hon, alungmon be be se a le, chun nunga khat na holpi tauve. Hiche hi pute le phal la kan pe ding tauve. Ahi chu, kaseina chu ama lungdam, lungdam ding, akipah ding kadei behseh chu. Akipah popo le, alungdam popo a, ale alunghel a ban thei popo le, kei apah sa kahi ti chu, kasei doh doh be. Hiche pon chu chu lang. He gang mo. Tuni a pat a hi, nana kihol sah ta ding, nana kibol lhan sah ding. Lunghel jong nana bol talou ding, kali so nana bol talou ding hi tuni a pat a. An sa na so ke na. Pu Panso si, Pu Panso, chule ka paneo Panso. Pu program a, pu ha ki in na bon ke chung ba, ba ku kan si. Kei, mi upa khat hina in. Kin le, abana sung veng sung, ahin, insung, pu na khat, ahi ki chun, insung a hitabang, vangsetna, ani hung na chunga. Ka pu lam lheh jing in, mi min a ang chun thu lam um lheh jing e. Chi 2021 sunga chu Covid phat lai tah chu, inop nop in jong kichat thei pon. Inop nop in jong kivah thei pon. Chi lai tah a, ka pa jong, ka hung ha tam mo lheh jing, ka nu jong ha jing. Ani hon a hung kijang pap chu. Lunggel ho chu athu a le jing e. Ahin, kichan, kapa jong chu, aita hung kilan, hung damdoh, anu vang chu, Pathen laipan dungjuiyin, eina da ta. Tuni Pathen lungsetna jal a, tabang. Chaina in, leiset a dinga, insung mi in, phatdohna, kit le ama, amani melchihna, chim jing dinga, chi, Lhansong kipu nikho a tuni, lamsel cha Pathen in phat ho, phat pha in pi thei jeh in Pathen kathangvah ahi. Sei ding jong chu, lungthim a igel tampi um in, kapohnatna, nasetna tampi um in, ahilouleh ikipah leng tampi um in. Seidoh thei poi, isei sei le, sei jong tamtah hung kiseidoh kit mai thei, hichu, hiche hi kam thim lou. Tuni chan ngai. Insung mi, khosung vengsung mi ho ahi, chukit le, tu le be ho jouse, chukit le sa le langa, tu kalsong ho jouse ngailu ngai a tuni program ni khat kiti. Abonchakei chung uva, kipa thu chan ngai kan sei, kipah e. Hin lou ding kati hin, kapa jong um in, ka u jong um in, kei hi aneo jo lang kahi jeh chun. Kikum lou ding kati jeh le, kani te ho ni po le. Tuni kin kachaina nang nahoulim lou le, iti na nahoulim dam kin ati kasa kit. Iti a chu phat kan la hin tin. Kipa um in, tuni kin kigong hi, mihem thilgon ahi, lekha kijih mai mai ahi. Jongle ngailutna jal a, hi, kin gon a hung lhahpi ho jouse, kamasanga hon kipa thu nei sei ta jongle, ken jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit e. Aban teng le, kanu, Ningkum abei til hin kapa in, song tundoh pei ding agong, asong jong akikoilut tai. Ahin, kani kei kani dai. Apa, kanu kin hi chaidoh vei le navah behseh ding, kei kanu kangai e kati. Phat khat le kanu min a khatvei beh mi kou khom kit diu kanom e, kani ti. Tia chu phat, tunia hung kigong thei ahin. Hiche phalna in pi ka u toh kapa chunga jong kipa thu kasei. Aban teng le, program hung kigong hi insung mi bouseh na kigong nei le hithei lou ahi. Houbung te ho phat kipedoh a, khanglai te ho natoh a, program sem houbung ahi. Houbung lamkai ho hen lang, khanglai lamkai ho jouse jongle, nachung uva kipa thu kasei in, achai chan geiya ipan hu kit nalai diuvin tin jong kahin nei kit. Aban ahin, agong chu insung mite akihin ai. Ahin tuni kamlhei khom ding kiti sa hin podoh hi, mi chom cheh hi, kagangte ho, kanaote ho, kapute ho hung kitho khom uva, thoi jouse hi, kei chu a coordinator, a mobilizer a kapan e. Amaho jouse chunga amin cheh in sei hih jong, tuni kin a hung pang jouse chunga kipa thu kahin sei kit e. Chu kahin seidoh nom in tin. Hanlang na kitoh ahin, cement hen lang ipi jongle, loi le gol te hon jong tamtah a ni kitupi ahi. Mi dingin imacha hi jongle, ngaito teng le sum scheme u a jong hi akimu jou ding poi. Jongle loi le gol in jong chan gam khat na pan in ila u ahi. Amaho jouse chunga jong aum thei thei, angai thei thei aum kha le kipa thu kahin sei e, ti chu kahin seidoh nom kit in tin. Kasei ma bang chun, kanu hi, tuni hi, alhangpi khat na kin kichai nge ahitai. Keihon jong Athi a jong kana gel thei nailou, ilungthim a, ilungmit a, imang a, ihung kilang lang ji nalai. Hichun tuni hi ama a leiset hinkho bei ni, ani houlim jou hi. Tuni a hi ama jong alhan in ven tin, ani lunglhai mai hen ti chu kasei, kakipah e. Insung mite hi kahung kichai thei lou ding dan. Kipah behseh jengin Pathen in eilungset uvin. Eiho mihem in program ana kigong ho, ani kho le aphat tah, eimu tah jeh uvin, hitabang phat pha eipeh uva Pathen kahin thangvah in. Chutah le, tuna hung kalsong, muntin le gamtin a eingailu uva hung kalsong, sopi u le naote ho. Keiho phatna le, keiho chihna, keiho thepna jeh a hung ding leu chun, khatcha nahung lou diu ahin. Ahin insung mite nei ngailut nau vetsahna hung nahi jeh uvin, nachung cheh uva insung mite thalhengin, kipana seijou lou kahin phongin ahi. Tuni hi ahung jouse jong themkhat thusei la sah hin apan sei sep diu ahin. Program ni ahi jeh chun, hijongle, ahithei lam lama chu kimanchah diu hintin. Kei hi, ka inneipu aumlou nia pat na hi, imacha kin le dong jong kibol lou, hitia hi, um a tuna kitung jing ahin. Kasei ding kabol ding hi atam thim in, adeh deh in tunia hung kalsong, Reverend, tunia kimangcha ding pa henlang, Central Church a, New Lamden a Pastor pa hijongle, amani jong avel vel a hitabanga, tunia jong ama hin kamu thei jeh in, amani chunga jong kakipah in, amani jal in Pathen kathangvah e. Tuni, ani kho ni a, eiboipi keu keu jong hilouva, tuni a ding kan boh no ding sitna ahung chu kagel a le. Kei hi tuni hi, kipah tah a ti chu, eingailou hung kalsong sopi ho hi, kipah tah a lhatkhompi ding ti hi kana gel ahi. Phailanga hung Central Church te hi kapa uvin angailu behseh uvin ahile. Ama hin houbung jong ngailu in, ima jouse ana ngailu jeh hin. Amaho kamu hin kakidoi thim te hi. Kalung ahung neo jap jing kit in. Ani kho ni a jong amun na pat na eiboipi uva. Hilai mun geiya eihung thah uva. Tuni a jong lhingsetna ahung kit nau hi kangaito le, eingailu mama jeng uvin ahile. Tuni, Central Church New Lamlen Deacon Board ho chunga kakipana avel vel in kahin phongin. Chutah jongle, amaho jong keima lethuhna ding imacha kanei poi. Pathen in amalampiu, Pathen in phatthei boh piu hen lang, mapui jing tauhen ti kasei nom in, chutah le, tuna hi, kipa thu kahin sei nomna chu, tutung program hi, kei jong tah le kei hi chu, nahet u ahin, imacha bol jou ding dinmun kahi lou jong in, mi jousen nahet u ahin, hi, kachate ni Paominlen le Thangcha in hitabanga chu kajo lal ding ahi jeh a chu, ipi pi jongle, keihon nakot tavinge, ati a hita chu, ihin kot uva. Hiche program hi hung kichai u ahi. Amani chunga jong kipa thu kahin seijin, chutah le, jou phat le kipa thilpeh phat jong hung kipe nan tin, ani kho ni a, eingailu uva, mi jouse chun eingailu in eihin lui nai. Hiche lai phat chu kisei hen lang le phat jouse kichai ding ahin, hijongle api phat a chu. Sopi u le nao ho, koimacha in jong insunga hung ngam talouva, ahilouva le, eingailu lheh jongle, hung lut thei talouva, Gal a ei gal vet soh kei uva, ahivanga kidang tah khat chu Pathen in kidang tah in, Pu Pi Doungel, Paotimang Doungel hi kam langa hung lut peh nalai ahin. Veranda kihung hilou a, kam lang kalunggim kalungdon lai khat tah uva hi. Hitabanga chu, hung lutna eitaopeh chu kagel le, tuni gei hin kasulu thei pouvin sung mite. Abanin pastor pa ho ahung uvin eitaopeh uvin hiti chun, deacon bu ho ahung uvin hiti chun eitaopeh uvin. Hiti hi jeh chun tuni in keima in imacha, dethuhna ding le bolpeh ding jong kanei poi, ahivangin kapao het jingna dingin, amaho, houbung ho hi, houbung minin, khat khat na pe ding kiti jongle kipe jou lou ding ahi jeh chun, houbung minin, belkang khat hi kahin pe nom uve. Hilanga, choi hon in lang, Central Church New Lamlen te, avi pa minin belkang khat kahin pe nom uvin aban le, Pi Doungel ama jong hin nasatah lunggim tah hung vei na eitaopeh chu kagel le, keiho jong kakipah behseh uvin, insung mite in ama jong pon khat kasilpeh nom uvin, aban le, deacon bu ho hin bel thum lang hung vil uva ahitan ahi. Hilai a kaum jou uva jong avel vel a hung vil uva. Hitabanga chu, eilunggimpeh uva, eitaopeh uva, hita eiboipeh ho hi kagel le, kasumil pouvin, pastor pa ding hi, eilunggimpeh dan dan u hi, kadammo kaveisel u jongle, hiti chun kikou hih jong le aman, eilunggimpeh uvin, aphat seh in taopeh uvin, ahile, ama jong hi kasumil thei pouvin. Secretary pa jong hi, hitabanga chu eilunggimpeh le eiboipeh ding ahi jeh chun. Amani, aphal mama dingin, keiho chunga hin, kithopina thei, ahilou le. Hiti hin, eilunggimpeh behseh uvin le, tuna hi, thilpeh ding le, imacha ding jong kanei poi, kakipana khamkham a chu, pastor pa ahin, secretary pu ahin, Pu Paotima, amaho, midang chun eilungset poi kati nai pon. Tuna hi, deacon bu ho, ahung ho cheng cheng jong, abona hi keima in, pon neo, them them cha hin le kahin silpeh nom in ahi. Hiche kahin silpeh lona hi, nangho jong nahet diu ahin, ana umkhom, ana kaikhom ihi jeh u chun, ama jong ahin dan nahe uvin, nangho jong nangailu uvin, ama jong nangailu mama uve, ken kahe in, jeh chun ama umlou nu hi jong le, ama memorial dinga chu, nabon uva, nahung uva, hung jouse chu, kipa thilpeh kapeh peh nom le nabon uvin hung. Hiche ahile, ama min mong mong a houbung mite jouse mina kahin peh ding ahin, adang jouse chu le, Hiche hi, ama hung hi jong le, hitiang khat ga kisei le kikou ngam lou hi. Ahivang a chu kipana jal a chu adu pa, kajo pa, secretary pa, kan ti di tai. Hiche le, kajo pa jong le, secretary pu, ei lungginpi pa kahi ti e. Pa. Abana, Pathangma, ama jong hi, kapau kakingai tah ahi in, kakan pu jong ahi in, ama jong hi. Ama houbung president pa, Minlal Lukheng ama. Kipa um tah chu Pi Julina jong, kipa um tah chu ni jong ei khat pi in, i jong chun ka khut na jong i jan ham khat ei thim pi kin in tua jouse ka gen a vel vel a, ei kithopi mi khat ahi jeh in ama jong Pathen in khat ei pu tin, tunia jong ama ahung a, kipa thilpeh ka pe hi, Deacon Board, ama Sunday School Superintendent in kipa um e. Pathen ma ama hi mission leader ahin, ama jong ngailutna nei tah a tuna hung kalson a chunga ka kipah e. Golhang Lalcha, ama jong youth chairman, ama jong tunia keiho kin a hung lhah thei kit ding ka kipah e. Ka kipah e. Ilo a chu Momon Gangte chu kamin pha la hung hi ati tabang kajan chu chu la hung hi ati tabang kaja kinin Momon na hung amo Momon Gangte. Hung lou. Momon Gangte hung lou na. Tunia pi di Momon a hi ka gu na hi. Ama to i na ka ti a, ka present te hi lou lou. Ahung lou dan hin tin. Hichi chu ani kunia ka koi pa ta ba. Kalunga kasumil theilou ho sese kahin bol ahin. Abana hilai a kihung lhun a, houbung mite ho le khosung mite u le nauvin, nei boipi ho le nei kithopi ho chu kasumil nai pouvin insung mite in. Hijeh chun mi jouse chu thilpeh kape jou poi. Hijeh a chu houbung mina, Elchajang Baptist Church houbung mi, houbung mina chi hi kahin pe ding ahin, ala thei khat in hung lah peh uvin lang. Genthei lai tah le hin houbung mi tilou hi, upa akinei poi, phai langa ho ahin, hilanga ho ahin, amahon eiboipi ho hi, insung mite iti hijongle kahin kou va kasumil lou diu ahi ti hi, avel vel a kahin kou kit ahi. Hiche chu hitin abana hi, tuchung kin ahin, keiman kalungthim jong kaseng pon, imacha jong kanei pon, kaphut pon, insung mite lah ahin, ijou a, insei Thangcha, Thangcha hi, ima jouse apa neo le, anu angailutna jal a hi kivaipeh a, manmo tah hijongle, mi dinga, vetkham hi hijongle, keiho dinga chu, kalungthim jouse u kahin phoh uva, hitabang a hi, tuna hi u le nao themkhat toh, hi program hi chi, hi thei dinga um ahi jeh in, Thangcha chunga kakipah in, ama jong, insung mi hijongle, ichate joh khat ahi jeh chun, pon khat kahin silpeh nom in, Thangcha lang a mo. Kipa um tah chu, ama agelkhohna jal a hi, tuna hi, program ho hi hung che tha ahin, ama chunga jong kipa thu avel vel in kahin sei in ahi. Hiche chu hi tin tunia kasei dinga lom tah tah jong ka igel phat le hin tamtah akigel doh jin, thusei them lou kiti chun mi lah a kiling doh tin le, thusei lasa ha kilhasam in ahile, akham kham a kakibol chu hichan chu hitan tin, sei thei sei lou lou ma, sei ding le lam jong le, nei ngaidam uvin lang, aphat phat hung jui ding kimangcha kit taute ti chu kahin sei hi, keima phat chan chu pan che. Hitabang phat pha ipi va, amasapen in Pathen thangvahna hin lang. Chujongle, tunia dia kikou ho, amasapen in, Minister pa Reverend Jangkholen, KBC, lai number 22 a area pastor pa ahin, chule Pakai lhacha adang ahung um jongle, amaho jouse jong khohsahna neitah a keiho insunga neihung lhahpeh jeh uvin, kakipah in, chule, pute ho ahin, kapite ho ahin, kapate ho le kanute ho ahiuvin, kagangte ho, kanite ho, u le nao, ngailut jal a hung kalsong ho, ahin lhang haosa ho ahiuvin, tunia keiho kina hung jouse ngailutna jal a, mu khat hina jal in nabon uvin kangailut nau le kalem nau salam kahin pinsan ahi. Tuni hin kei hung din hi insung mite langa dinga achaina hung hitan tin, insunga hin kanu chu, thil dang houlimna ho hi kin hin nei tapon kating. Ama abei a akichai jeng a, thil ho akichai jeng ding hi kadei pouvin. Tuni in ama kin kichai jongle, kapute ho nahiuvin, kapite ho nahiuvin, insung mi ho nahiuvin, neihin ngailut jing diu, neihin khohsah jing diu, hiche hi kataona nung pen ahin. Chujongle kanu kin le donga hi thilpeh ding, kipe ding hile, kapeh seng lou diu ahin. Hijongle alou thei lou a, kapeh diu ho hi ken pehdohna kahin nei ding ahin. Kanu neo le kanu len in hin kithopi intin, kanaote nin kono thingbung tu han intin, amasapen in tunia minister a ipanpi ding u Reverend Jangkholen ama hung doh intin. Phat kibichin tah hijongle keiho dinga phat neihin pe uva, tunia phat kin lentah te ho neihin toh lhahpeh jeh uvin kakipah e. Pathen lungsetna jal in keiho hi, khang thum in ka um nalai uvin, chapa adam in, achate se adam in, tute se nalai in. Hichea hin, kapute dol ho hi tuni in ngailut thilpeh kahin pe nom uvin. Kapa a dinga pute, keiho dinga jong kapute ahi tho, ahi tho in hijongle, Thingjang te hi, kapa a dinga apute ahin. Amaho, ngailutna thilpeh kanei nom uvin, ahung um kha ahile, langa hin, neihin pe ule, chun, kahin pe uve. Kapi hung am, kapi hung am, Thingjang a kapi. Ahung lhun, ahung lou jongle, ajou jongle, kin kichai langle, ngailut thilpeh a chu kaga thah thotho diu ahi ti chu kahin phondoh hintin, chule kapu a dinga, sorry, kanu a dinga apupa hi, kapu Jamthong ahin. Kile ta. Hijongle kahin phondoh ahin, ama jong hi ngailutna thilpeh a ponsil khat kahin silpeh diu ahin. Hiche jong chu kin kichai langle, kaga peh tho diu hitan tin. Ala thei aum dem le. Chule, abana hi, chate a dinga, pute, Simol te ahi. Simol te toh, kapu Onjamang. Kapu Onjamang hung masa le phan tin. Ahung ahile. Ama hung lou jongle insung mi ala ding dol aum ahile, lungset tah in nang hin nei hin doh peh uvin lang. Chate a dinga api apu, amaho hi ahiuvin. Aban in Simola, kapu Sonthang. Abana na kiging dinga hin, chate a dinga pute mama hin, adehsetna laiya, kanu neote, chate a dinga pute hung tan. Ama um, ama na beisen tauvin. Hijongle kapi ahung thei in. Pi Veijahat. Kapi jong langa hung tin, ngailut thilpeh in pon khat kahin seipeh nom uve. Nai, nai, he, pi hung in, nang mong mong hung in. Abana dingin kapu Onthong Simola. Ama jong ngailut thilpeh in pon khat kahin seipeh nom uvin. Abanin kapu Onthong. Abana hin, chate a dinga pute ahung hitan. Kotsoi a kapa hi, ahung dinga kigongsa ahin, ahinla jan hin chun, kanaote ho khat athi jeh chun, thina kin joh a chen ding lah, kipa umtah in kamounu, Boineo jinu Messiah hungin, aman jong ngailutna kavetsah nauvin, pon khat kahin seipeh nom uve. Chujongle ama in, ahin ni ana dungjuiyin, in langa hon, kapa a dingin, insunga dingin, thil ahin choisah uvin, chujong hi aman phat khat kahin peh lona ding phat khat nin gonpeh ati jeh in, tuhin hung kilem pen in tin, kapa hung in tin, pon asil chai phat le, thilpeh ahin choi hin hung kisan pai pai ding, hin kahin sei. Hichan chu pute lang kin a kabol thei chan chan hitan. Tuhin lhang sunga haosa ho, Phaileng kot a Pa Kammang, Phaileng kot a dinga Pa Kammang haosa. Amaho jong ana thei penpen khat in ngailut thilpeh in kanu le kapaneo mina ngailut thilpeh a kahin peh thei sun u ahin. Abana dingin Thingdai a Pa Lunthang, ama jong in kiginpeh paipai u hen lang, hung thei jongle hung peh paipai u le time phat hung save na dingin. Thingdai a pat a Pa Lunthang a insung mite ahi jongle, ala thei hung pat in. Abana na kigong dingin Zolin a pat a Pa Lunminthang ahilou le kani Damkhonei, hung thei joh joh hung hen lang. Zolin a pat a Pa Lunminthang ahilou le ni Damkhonei. Ala thei khat aum jong le hung lahpeh leu chun. Abana SL Thanghoi a pat a Haosapi. Kanu le kapa neo hetjingna dinga ngailut thilpeh a kahin peh thei u chu hichen chu ahin. Abana dinga tua hi aum thei ho, akop kop ma hung ding kahin deisah in tua hi, kanite le kagangte ho. Amasapen in kagang Manga le kani Phallam, amani, ani hon in hung doh le kanom uve. Tuchung thil kibol ho hi ichan ham pat a, kanite ho le kagangte ho, chule kanaote ho nei kithopi jal uva ahi jeh in, kop kop min mi la hung dingdoh leu chu kabol thei sun u ahin, kakipah uve kati thei nau lampi hi ahin. Tuchung hin mi jouse thilpeh kapeh thei lou ding jeh u chun, ti ham nite ho, tute ho, ijat, mi ijat ham khat hi kanu le kapa neo mina ana kiching jing ding hin, hiche hi kahin gom uvin kanaote ho toh. Hiche hi kahin pehdoh uve. Ngailutna neitah a neina kichinpi ding uvin kahin ti uvin. Abana kani Hoining le kagang amani hin tin. Abana na kiging ding kani Hesi le kagang ana, aban ban in hung pai pai jing uvin lang. Aban in kani Ningnei le kagang, kani Hoithing, achaina hin. Bana, kani Hesi. Kani Hesi alahpeh thei ding. Kani Ningnei abana. Kani Hesi hung man lou dam. Heni hung o. Nang jong hung, hung, hung. Achaina lang jong le nang jong hung. Hung Heni nang hung masa jing ko. Kagang jong hung in. Kagang jong tong ngai tai na hung in. Kipa ume. Kani Hoithing hi, Thanglenmang. Thanglenmang jong kani toh hung kiman hon in lang, na um a le. Kahung kino jep diu ahitan, mi na ngai thei uvin lang. Abana, Laikot kom, haosapu, haosate, amaho jong ngailut thilpeh in, tun khat kahin thilpeh nom uve. Abana na kigong dingin Lamlai Chingphei. Lamlai Chingphei a haosate. Lamlai Chingphei a haosate. Pu Paulal. No, no, ba, hila lungset tah in, no, no, no. Kia din gel pi lo, no, no. Kia ba. Chila, chila nga hin. Kanu le kapa neo mina, nana kiching ding uvin. Ngailut thilpeh in, kahin seipeh nom uvin. Hichu pona kichaina hin tin, ajong a kasei bou hin khon hi, ijat ham khat kahin bol uvin. Abona hi, pesa kahin hom u le, tangval ding hi jeh chun, tua, kanu a dinga apenpi sopi ho sese le, kapa neo a dinga anu lam ho, na kanu neo sopi ho sese. Amaho bou hi stage a hin peu hin, kating adang se chu, na um, na um, nauva, kahin holdoh uva, kahin pe thotho diu ahin, nalungthim uvin lang. Tuin kanu neo a dinga apenpi sopi ho sese le kapa neo a dinga anu lam ho sese, kanu neo sopi ho sese, aji teu toh na um thei jongle akhoh hih in, mi khat khat in nahung lah u jongle akhoh hih in, nangho sese in hiche hi, keihon jong, ken jong mi jouse kahet nailou ahi jeh chun, amin in hin kou da jeng katin. Kanu sopi ho ahung sese le, kanu neo sopi ho ahung sese, laiya hung leu chun. Amin chu aum nai hijongle, hung jeng uvin lang na, sot val ding ahi jeh chun. Nu Ningvei, Nu Ninglam, Nu Nianchin, Nu Lhingneichong, Nu Kimboi, Pu Thanglun, Pu Ngamneo. Amaho cheng chu lungset tah in lang hin hung doh uvin lang, lim kilahna jong inei khom pai pai diu hi kadei jeh uva kahin koudoh khel khel u ahin. Kanu neo a dinga asopi ho, anu lam ho ti tange. Nu Nemhing le Pa Thangboi, Nu Tithem le Pa Nehminthang, Pa Ngamhou, lo, Pu Ngamhou, Nu Chochong le Thangplet, Nu Ningneilam le Pa Nohlun. Hicheng sese hi tunia kin hei teni, kin kibolpeh teni kanu le kapa neo a dinga mi poimo cheh ni ve ti chu kahin phondoh nom uva ti min. Hiche la hung kikhumna a, sum le pai, tha le jung hin seng ho jouse, adeh in ahin sadoh ding nu, kaloinu jong ahin, insung mi jong ahin, nungah Vahneotouthang ama hin, ama chunga kipa thu kahin seiyin, ama hung toh lhonin, insung miten jong kangailut nau vetsahna in pon ve khat kahin vepeh nom uvin, khonung le kiti le hung hahsa cheh cheh ding ahi jeh chun, aphat phat in hin boldoh jeng uvin katin. Pahcha kahin peh sung u hi hung sao, ahung sao jep a la kichai man phat le lungset tah in langa ho chun avel in hin lhapeh uvin lang na. Pahcha kapeh sung seu seu hi, ama in avel a sah ding jongle in sahpeh uvin tin. Hiche la ahung kichai ahile keiho phat jong kichai ding ahi. Hiche pon ve hi hoi hijongle, kanu mel a nana kichin dinga, insung miten kahin pe u ahi. Chunnu nanung tengin o, jaitha kanem kaham joulou. Insung khompi bang kakingaina, idia khulsin chang jeng nahi. Chung Pathen phat tepsa hijongle, chomkhat beh thum beh kanom e. Insung khosung a thip joute, navang ngai jin mil ni um ponte. Chunnu nanung tengin o, jopa nang ngailun hitang mo. Naven choi cheng le o natute, itin hinkho mang tauvingem. Chung Pathen phat tepsa hijongle, chomkhat beh thum beh kanom e. Insung khosung a thi joute, na vang nai jin nil ni um ponte. Chun nu na nung dingin o, na toh ban ho ka mu ji ti. Chun nu mantam na hi a lang de, na mul lo zo koima um lo. Chung Pathen phat tepsa hi jong le, chomkhat beh thum beh ka nom e. Insung khosung a thi joute, na vang nai jin nil ni um ponte. Chun nu na nung dingin o, insung a dia na lungtup ho. Ka hin molso jou thei na diuvin, Pa henga nei hin taopi un. Chung Pathen phat tepsa hi jong le, chomkhat beh thum beh ka nom e. Insung khosung a thip joute, na vang nai jin nil ni um ponte. Insung khosung a thi joute, na vang nai jin nil ni um ponte. Program khat nei kit jin, ama dinga hi mun vanglai chun kan khat kiche ni vet vet diuvin kiti uvin, tuin vahchoi la, ngal hing chinga kon i ngai jou ding le, abana houlim dingin, U Manga hung uvin tin, ama hung kichai chai le, U Manga hung kichai chai le, neo lam len, houbung ho, amaho phat chu ni pai pai ding ahi. Tuin, vahchoi la sa ding nu ne bou taute. Hello. Duthu ai bang ka sim. Chulai hi sa dong. Amasan tunia hun hoi petu Lalpau chungin kipa thu um hen lang. Nabonun kajana salam kahin pe. Tunin chomcha hun program kivichil tak himaleh houbung hon program le hin a kamin na chonset u, gennom neite ho, houlimna ding phat neipeh jeh un, nachungun kakipah a, kakipana houbung te chungin kahin phongdoh a. Tuni hin sot tak mang lou ding, hun asot thou tan. Vaiphei pao le he nau e. Ne thou chu mo. Thadou pao le chu gen thei hile le, Vaiphei pao in hung gen ing katin kathep chu. Kha thep a kathep mai, Haokip pao jong. Ahivanga Vaiphei pao a kan sei le. Tunin Ningchin ahin, Jangkhohao ahin, athi niuvin, alung a um niuvin, imacha, bangma sancha akigen pon, kigen thei lou ahin, Covid hat lai ahin, Ningchin, Paominlen nu hi athi nin akihungin, hilele Churachandpur kha pung 5 a kum kit teitei ding akiti jeh in, hi idei banga kium thei lou ahi. Hi kimitmo tah a kiche in, huti bul a chun akium a. Akhop mama jeng a idei bang le kigen lou, ipun ding bang le kipung lou ahi. Tuni hin, Covid ala um tapon, neokhat ingaidan te ho le, Ningchin hindan te ho le, insungin ahepen dingin kakikoi a. Ani nan Jangkhohao ahi, Haopu ahi, ama hindan hi le ahepen dingin kakikoi a. Aji nei masangin kahe, atangval in le kahe, aneo lai in le kahe. A u kahi jeh in kati e. Hichu ahi jeh in Jangkhohao vang vang hi kihung thei lou. Churachandpur a ken le, kadong man in ka in a pondum khat kajak a. Katu hichu sunna kala bol, ka in a kasunna hichu. Covid ahi jeh in kibol thei lou e. Hichu tu insung mite le adang dang hon ihetsa u ahi. Tunin koima address bol pong katin, pi le pu te ho, adang dang te hon le address kibol soh kei le hita jeh un, ka point a, go to the point. Ka point a kalut jeng ding ahi. Ningchin hin gen masang kati, Ningchin hi mi pontho tak le, mi nasatah ahi. Kei mu in. Hijeh chun ama hi mihat ahi. Hichun mi hangsan le ahi. Thu le nei ahi. Gen le gen jou, sem le sem jou. Hichu insung pa jou tak numei ahi. Kapachat mama. Ama hi sot ala dam poi, haosapi ding mama ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Hichu haosa lou ding hihen lang le jigol chu hangsan lou ding. Haosapi ding kiti ho chu hangsan le ngai, bolngam le ngai, hungphal le ngai, jou jouse chu ama hi afit e ti hi tunin kahun phondoh e. Ani khan bangma kigen thei poi. Himaleh kum 20 lam masanga, kum 30 lam masanga hin, Ningchin hi, Teksepi hi, nu lam Hoiphal lam nu hi, mi dammo hi, mi veise ahi. Hospital in kache jiuva, ka makhat jeh u ama kho mi, mi len hin, naopang pai a pai jeng ahi. Hospital dunga aman dumpok vaipok a tho a, Zen Hospital vel a ho. Pu Deng chu, ken doctor ho, ka loi ho, ka bang khat a, hiti bol a chu, ala ki enkol. Chapang pu ka pu e nge, ama hat hin tin. Hiti khop a chu, ala bol hin lam hoi bang kha. Hiti bol khan ala bol a, Nengchin in. Hiti chun, tamtak ala bol, thilpha ala bol te ho, etton tah tamtak a um a. Ahinla mihem chu koima perfect a um poi, bol khel le um intin, bol phat le um intin. General a ka gen ko chu Nengchin hi, mi etton tah ahi, mi pha ahi, mi hat ahi ti hi, ken ka prove ahi. Jeh ban a chun ama hi, u le nao ngaina, i hung phat ahile le, in a hung phat ahile le he u, eiti hi chun, i lupna ding te ho bang le le sempi ka, ipi me na du am, ipi pi na du am ti ho, ei la bolpi chu ni. Lungmon um mama, tu hi kum bang jat hem nung hin, ama um tah lou hin, in le kikha ka, ei le kitung thei ta lou. Ahi chu, alak nop, anop nop ahi. Hichun, i khosung te ho le, ahilou le, Chayang sung te ho le, Nengchin a um ai le, hulu mai chu. A ol len e, a thugen le, me khote a dinga le, a phalou le gen kha mai thei, a pha le gen kha mai thei. Ahivang ama hi mi hangsan ahi. A sei chu leng thei jeng, a toh le, a sei kituh ti ho ahi. Hichu Nengchin hin dan neo khat. Etton tah ahi na le. Mi ngai um, mi doi um, tu le cha a dinga le, amapate a dinga le, a tuchate a dinga le, kineppi um tah ahin, pam mai mama ahi ti hi, ka gen doh nom ahi. Jeh ban a chun ama hi, a dammo hin ka kisih thim hin poi tin ka tin ken le ka vet ding chan in ka ve. Ka en ka che jel a, ka nei sun sun in ahilou le, a kiboina sun sun in. Naote ho kengin Thangcha hin, Kimboi ho, adang dang ho kengin ka dong, Hoineu te kengin ka dong. La nu hi bang bol ham a dinmun hoi takin gen un lang, cancer ahile le sum hol i tivin, Calcutta ahilou le Delhi Bombay in le pui tiu ka ti. Naote hon e hin dam di ta, hin dam di ta chu ati uva. Damdoi vel ni vel thum hung kikhai le dam ding e tiu, damdoi chu ipi na khai uvam ka ti le. Cancer damdoi ka khai chu ati uva. A kikhai ding ho chu le, le hung dam ding mi ti le ginchat lou pin. Chen hung ta, jeh chu, tuni hin, i Nengchin hi a pam mai na le, a poimo na, a khosung te le a thip jou a, i gamsung te ho le, ahilou le, adang dang te ho le, tu le cha ding le numo kha mai ti hi, ka itna, neo khat ka hung gen hi hen lang. Chun, unaupa, naupa Jangpao ve hi le, Jangpao mi taksa pha hi, mi hat chu, ama taksa le lien, a lung le tong ahi chu. A neo lai hi. Va kiti le, i thang vel a, ei mi lou ho khun a kichat u hi. Ang khua u hi dik takin. A ti a hi le ma, a ka sen a hi le, jui jeng u hi. Hi gon mihem khat u hi. Chun ama hi, a loinu hin ka da ti hen lang, ka tin ka tin. A kichen masang u hi, Jangpao hi, i, Teksa pu hin, Pa Mangpao hin, police ding ahi, ASI ding ahi, a gon peh sa, ala um a. Hichu bolsat tei ding ati, ken le PU Science ala jil lai hi, boi, graduate doh in. Hoi takin la doh lou le graduate in ka ti le he u. Kei Pathen lam in ka kipen, Pathen thu a ka kipeh tah jeh in, lhagao lam a ipi ham khovel thil ho chu ati in. Hiti chun evangelist ko pastor khat a jui khat um dan ahi. A min chu agen in ka he bil ta ka hai tai. Hichu chu le, Pathen thu lam a che ding ka hi tah jeh in kei chu hiti chun khovel thil in ka kisuboi pei poi ati e Jangpao. A tangval lai a kipat in hiti bol chun a lum a. Ama hi taksa a le a lien a chun lhagao lam a le, mi, bang i ti dem, a la lunglut mama, lhagao lam a le la lunglut Jangpao hi ahi, ahi. Hichu, ken, ka gen phat na hi lun proof ka mu ahi. Hichun kei jong a chun Lemneikim toh hung kichen u hiti bol chu. A kichen ma ang thu ahi ken ka gen hi. Hichu neo le deu lai a Pathen thu a lunglut dan. Tunin houbung chanpi ho KBC ahilou le, Central Church a ho, ho la hung u ka lungdam mama hi. Thi jong le ka lungdam ahi. Ajeh chu ama le, hiti bol kha Pathen thu a la lunglut ahi jeh in mo. A neo lai kipat a la lunglut na la hung gen doh kha. Ka lungdam a jin le hung ma kha, ka lungdam mama in. O, ka naopa hin a neo lai thil a la bol ho kho. A la tup ho hi, a target chu supi ding ahi, ati ni ka ti hi. Ka mu jeh in, tuni hin kakipah mama a, alangkhat lam a chun. Kagen tahsa gol in, Covid ahi jeh in Jangkho a vang kha che le kihung che thei lou, naote hon le ka u te nei vil pu le la ti mai thei u di. Ahivang a kihung potdoh thei lou bang kilou di. Hichu hi jeh in, hichu tuni hin, thi ni vel in ahilou le, lung ni vel in thugen ni hi leng chu kagen ding tamtah um e, tuni chu hun akinoh ta. Ajeh chu story hi, naote story hi, aneo u kipat in kei, a u alian pen dan a ka um jeh in 1980 before, 1980 masang ho, athil ho hi, tu kagen ho hi. 1980 masang deu ho, ahilou le, adang dang ho thil ahi. Hijeh a chun amau hi, ken le nasatah in, vaktin katin nu le pa, insunga alian pen, pasal kahina jal in nu le pan le eingansei uva, naote ho le kahil a, chun adang dang te le kahil a. Achun abana chun, tua hi Jangpao hi, apao hi le, ama hi le, Teksapun, Assam Rifle dinga, athun ding ahin, Assam Rifle a na, khat dinga, sepai dinga ti, nasatah in ei le ba khat ti ahi chun ama le akona. Ahinla hung tung ama hi a ut po hung hai. Jeh a chun Teksapun ana sep ding jouse hi ei le gen to ve. Hijeh a chun tuni hun ahin, Jangkho a hi, Ningchin ahi, angai um u, mi phachom ahi uva, gamsung veng dik tu, kiti le, Jangkho a hui kigen khel lou le. Ajeh chu ama tahsa jeh in, Meitei ho le asen ahi le, lau tho, ging tho ahi chu. Hichu hin tin, hichun amau hi mi ngai um tah ahi uva, tuni hin neokhat hi kahin gen doh ahi. Chun, achate ho, adite ho, a insung mite hon le, i ngai nau ken le, adih tah a chun, ka polel mama a. Chun, Tulnom a, kei, mi hetlou bai thei u hin Tulnom haosa kahi. Churachandpur hon, Tulnom a haosapu kahi, naote ho hi, ahin dan u hi, abon in kahe soh a. Achun Hesi ahi, Lhingneo ahi, Henei ahi uva, Hoineng te kichen vang chu keiho masang ahi ta. Adang se ho hi kahe soh, kati nom ahi. Hijeh a chun, 100% chu gen thei lou nang le, about 50 to 60% chu gen thei mama, kahe mama hi ti hi insung thu hi, kagen. Example a chun, ate thingjang chanchin ho kiti ho bang le ken, ne kanet sa hi, kahet thil dik dik sa hi, aum dan chu kati. Chu kana het thil sa hi, ti hi, kagen doh nom ahi. Hijeh a chun tunin, Ningchin ahin, Paolenmang pa hin, in in ahung sek o, Paolenmang pa bang chu eingai a, neo lai in le ahung bang ata. In in ahung sek a, 1980 before vel, bang khat khang hi ding hi ahung sek a, in in ahung a chomcha cha bang le aum a. Chuchun hahsatna um te ho bang le kigen khom a, chun thil tamtah te ho bang le, chun alungthim te ho bang le igen u. Ahinla, ama hi, Jangkho hi, bang iti dem, mi phok ahi. Hoitah a, a Pathian thu lam khan lut lou hen lang le, thingnoi mi lut ngal ngal hen lang le, vang chu, ana ta nan sa de. Mat a mat pha thung hi lou ding ahi. Chun Pathian thu lam ana lut a. Kipa ka um, um ahi. Tunin, jigol chu hi, jigin naote hon le, kei le ka pona uva, a u te hon le, ka ngaina uva. Hichun himaleh le, ahung pet in bangma la kibol thei poi. Tuni hun a hin en le, saupi ahilou le, thil tamtah kibol thei lou maleh le, athan sung don in bek in thu neocha kam khat kam ni bek, i ngailutna ahilou le, i ngainatna thu ti gen hen ti ahi, tuni hun ti bang ahi. Ziakin, tuni hin, insung mi an, a u te hon le ka ngaina mama ui ti hi, ka hun pon doh hin tin. Jeh lou a chun tuni a hung, keima ka sopi te ho, Tuolnom lam a, Sangboi nu a ding, phalam a ding a, amou chanpi te tin ka tin. Hite ho chu hung uvin lang, bang hem bol nop la nei u ahile. Kei tak hin ding pum in mo. Ka naote ho kha hung uvin lang, bol nop la nei u, na dung le thu la gen nop un hung gen un lang ken hin dinpi in. Hiti chun la bol ding te ho, hung bol ding hoi lam, hung hen lang, ka naote, ama hoi WCO le, loipa, kei u, Tuolnom a ding a, hi ken ama hin gen nop anei a, hin gen in tin bol nop anei u le le, hin bol ding in ka kou. Amasan, hun hoi le hun pha eipetu Pa Pathen kiangin kipah thu igel masa u le hin phan tin. Tuni hun a hin nang un le kei le hepouva, ken le nang u kahung hepouva. Hile le, upa lam jal a ti dan katin mo. Mo khat, unau khat kahung khom tauva. Jeh a chun tuni hun a hin, upa lam jeh a chajang le hung mu kahiuva. Jeh a chun tuni aman anaote ho hetjingna song adona ahin, keiyun amo chanpite hin bangma hipeh thei le bolpeh thei kanei pouva. Jeh a chun tuni, keiyu amo chanpite ho hin tampi hung um nom a leng un le, amun gamla ahi jeh in mi tam kahung thei pouva. Ahung thei sunsun te ho khan, insung mite tuni kin neitute gel kha thilpeh, a memorial a amu ding u le ahet jing ding u ti chu kanop jeh un bel neo khat khat kahung choi u. Hichu hung pedoh ing katin u, hichu keiyu hun chaina hi ngal ding ahi. Kaloite khan hung choi in tin u, hichun insung mite gel kha, asang thei ding te gel ho khan hung sanpeh leu chun hichu keiyu hun chaina hi ngal aphan a. Tuni hun a hin, Chayang Haosapi U Ningchin ahi, chutah i Jangkhohao U Haopu, kei le kaloinun kangainatna thilpeh neocha kavah pe nom u, hichu aman lungset in eilahpeh in tin u. Kimboi dong le ya ko. Beilai in akidel thei poi, himahleh tuhin lemchang pe tin, tin ngainatna thilpeh neocha pe tin. Hiche chu program neokhat ahung kimang hin tin dan a, ahung masa kha, numei kha, kei dinga kapa neo, kapate hi thum ahi. Ana i kha a, ba kha chu kapa, abana te tu dan hung ding ta kanao kha Gikhola Vaiphei hi. Aban, numei ading masa kha hoilam ahi. Amauvin le, Gikhola, a u te tunna iti dem, ahahsatna ahe lou le, Gikhola hon bol kha, alungdam um ken le amau chungin avel in kipah thu kagen a. Chun tuni hun a, dan a kagen tahsa golin, thil tamtah gen ding kanei a, thil tamtah kagen nom ahi mahleh le, ahun in eidei tapoi. Hiti dan chun gen in katin, gen khel, gen val, bol khel aum ahile Pathen min in kitai. Ti kati pa ke. Hello. Ubang in, ubang a kona houlimna le, chule thilpeh dang ho anei nau chan chu in tin tuin, houlimna ho dinga chu hung kipe dungjuiyin amasa in New Lamlen houbung ho a kon in tin chu hung kichai teng le, Vaimang Game Village aman phat in ape pai diu hin tin, amani chung jong dingin kahin kou e. Hitobang phat pha eimusah uva, Pa Pathen thangvah in hen lang. KBC Central Church New Lamblen jong thu tamtah kasei nom uvin. Ajeh chu Pu J Haopu hi keiho church a nasatah a panla, athi jenga jong receptionist ahilouleh auditor a kana man jing uva. Athi nia jong pate jong kihoulim thei talou. Pate tah a jong kivui thei talou dinmun ana hi in. Hiche lai Central Church New Lamblen ka dinmun chu lungset umtah. A inneipa tuni athi le ama athai ni a thi pai. Lamlen a jong mi cha jong vah ngam talou. Ganjo ho jong vah ngam talou. Hisap ma hi phaisung khu bang mi tamna lah a khu thipchet a kium jing ahin. Ama hung thi in, houbung mite hon ama hi hin kiboipi a, akholai, akho hichan geiya hi, a inmun chan geiya hung kithah lhung ahin. Ama hi houbung min kangailu mama jing ahi join, hin sei tauvin. Ama hi Pathen lama nasatah in kipe in, jingkah seh a houin a taona mang jing, aji acha dinga, a insunga dinga, hom tho um tah ahin. Hijongle athi ni hin lungna chim tah in imacha abol thei tapouvin, Board of Deacon jong adamlou, ana tamtah akium jeh in, hiche lai mun hung thah jong chu mi khat le ni beh ahitan, koima jong aki-oimo thei pon, mi jong kicha, ei jong kikicha, ipi ti ham ti chu imit imai kikitom a, hung kithah lutna, hung dalha jeng ahin. Hijongle tunia hiche tobang kin loupi tah ama dinga, chuteng le a unu a dinga jong hin gon uva, keiho Board of Deacon ho jong min geldoh kit jal uvin, insung mite ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Tuni hin insung mite ho jong kavetna le min eingailut dan ho hi imu uvin, mi tamtah, gari tamtah, thupi tah a min eibolnau ho hi lunglhai jeng utin, tua patna lungmon kichan uva, Pathen lenggam a dinga na itoh khom uva, Pathen loupina iphun khom diu hi Pakai minin, adeh a ka u te, ka u ahin, chuteng le chate ho ahin, chuteng le haosa ahin, insung mite ho jouse, leiset hi kikhenna bou ahin, nat le satna gentheina bou ahin, chomkhat a ding bou ahin, tonsot nom ding ahipon, lungmon a kipeu te ti hi kaseidoh nomin, bol ding ho jouse chu anikho ni in, houbung in, gari henlang, a coffin hi henlang, ipi ho jouse hijongle houbung in kana bol tauvin, ama jong houbung angailut dan dan, akhohsah dan dan ho hi seijou hilou ahin. Houin kakai pat ni uva hi, houbung mi koima kipah tah a houin sung kilut ngam talou ahi. Ajeh chu ama hin, Reverend Doctor Holngam hin mi sagi lang Covid na kakichai u ahin. Ana sa thei jengin, New Lamlen chu thip leu jeng ahi. Hijongle tuni nikho a hiche tobang thil ibolnauva kipah tah a ikihoulim khom thei ho jal in Pathen ithangvah uvin, Covid jong igamsung uva abei thei jal in jong Pathen ithangvah uvin ahi. Hichu insung mite ho jong lungmon a lhamon a ikipeh uva, tunia jong ngailutna jal a nahin kou u ahi. Board of Deacon ho hi boi tah tah mai jeng. Tulai service bol ho jong biometric ameh u ahitan. Hiche ho ahin dalhah uva, insung mite, houbung mite, amani sopi cha ngailutna jal a kahung kalson u ahin, Pathen kathangvah uvin, hijeh chun Board of Deacon in ka upa u, ka loipa, ka houbung member u, tuni chan geiya amaho houbung member hi jing nalai u ahin, geldoh jing dingin, bel khat hin peuving kating, lima bel a kilah ngai talou na, tua chu kilah u ahitan, nang hung in lang o. Pan a. Hichan chu hintin, Pathen in na khosung le, hichelai Chajang, L Chajang khosung le houbung sung jong lungmonna, lhamonna pentin. Ama a dinga, tuni hin themkhat kaga sei be nom in. Eiho kahung tou chun kalungthim nasatah khat a kantong kakit in. Kahung tou le lai in mi Upa nao lang mi li ham in ka gari ana kham uve. Amit amai jong vet thei hita lou. Hiti ho chu gari anei tou sah uvin ati uvin. Mi khat alhung jou tapoi tin. Ahi hin kidoi lou. Thinglhang ichenna uva jong Pathen isuhmil uva. Pathen lou ma hinkho iman uva ahile, mi nung iphah lou ahitai. Ti hi nasuhmil lou diu ahi. Khamna thei, ju le sa a, kisa lunggim phat ahipon. Eima insung cheh Christa a kiphulutna, Pathen loupina phondoh thei cheh ahitai. Hia chu, igamsung u boina hahsatna, mi nung del a ium jing lai uva, mi noise se dinga jong hinkho man lou ding, khosung mite, houbung mite jong lungkhat tah a nakithou a pan nalah khom diu ti pa hi tunia kaga seidoh nom in tin, ka un jong, ahoubung chan ti ho sumil lou hel a, ahin geldoh a, tunia kipah tah a ikimuto khom thei uva, insung mite jong lungmonna lhamonna Pathen in apeh uva, khosung jong Pathen chenna, Pathen in lungmonna apeh khosung ahi theina dingin Pathen in phatthei boh hen lang, kang khat ga mang e o. Houpi pen, hallelujah, hatchungnung ka Pa thengtah Hepa, kakipah uve Pakai, hiche L Chajang houbung khosung phatthei naboh a, houbung mite, khosung mite, haosa ten hiche gam leiset ana toupha uva, kanampi uva dinga jong gam leiset toupha thei a kaum nalai jong nangin loupi kathangvah in ahi. Kagam leiset u hi Pakai nangin phatthei neiboh peh uva, keiho a dinga jong nangma hung kangah nau ahi a, insung mite ho jouse jong Pakai lungmonna lhamonna gam ahi theina dingin nakhut a kahin lhangdoh in ahi. Lungset thim hatchungnung ka Pa thengtah Hepa, kagam uva nangma hung vaihom in lang, tunia alhanson kadohpeh teniu, sopi teni jong Pakai Hepa, na angsunga nikhat le kakimuto diu ahin. Hepa, a insung mi teni cheh hi lungmonna lhamonna peh a, nangman nachenpi dingin nahenga kataovin ahi. Bolpeh thei ima kaneipoi. Hiche insung khosung nalhagao a naumpi a, a insung teni jong lungmonna napeh dinga, nakhut thenga hin lhangdoh a napanpi ngai a kataona. Hingsing ka Pakai Jesu Christa min in eisan teh un. Amen. Seithong hi aumlou a le, imacha hi che le jilou hin. Kipa umin, hitobang apha, vannoi boina ijat um hen lang jongle, tuni khoa kanunga Nengchin ahin, kajolpa Haopu ahin. Amani eidel ta jongle, tunia amani geldoh dinga le kilhamonna dinga insung mi sumdoh aneina hi. Hitobang boina um le hela program ho iman thei jiuvin, ijakai tobang phat pha pha ho ipeuva Pa Pathen thangvah um hen. Kei hi ahile, kei chun ana seitan, kakho chu Gojang ahin, kamin chu Jangkhohao ahi. Kajolpa hi phat chomkhat Saikul a kana umkhom uve. Kei hi Gojang Jangkhohao kahi. Nang Chajang Jangkhohao nahi. Hiti chun kana kidai ji. Ahile, Jangkhohao kiti hi kaneo laiya chu min ngeimo tah a kana gel ahi. Kapu, kamin lopa kom chu kamin hi neikhelpeh tan kati. Khel taute kati, kapu chu alunghang jah jeng in ahi. Adang hi, eiho min kilopi hi, Tangkhul ho, ipi teu jong anei u ahi. Tun, numei school ahita, Nirmala Bus atiu ko. Kaneo lai chun, KG school Nirmala Bus ana kiti. Sokhun kakai na hile, Tangkhul ho khat, keiho senior ho khat hi, amin chu Jang, akou jiu le, Jang Kakao ati jiu. Ahile, tahtah jong chun, kamin chu kateimo cheh jeng in ahi. Hichu kamin khel taute kati. Ahinla, kahung seilet lang hin, kajolpa teho toh kahung muto sausau nahile, kei keu Jangkhohao kahi ham kiti chu, kahung kihoulim le jol khopi nei kham kanei dan u ahi. Hiti chun, kajolpa tunia kineipa ama tah hin, ijol hi atam thim tan, hichun khatvei an neh khom nei hute, ati. A program chu set dinga hi, kana got uva le, kana lolhing pouvin, kana semdoh jou tapouvin. Tunin, gelphah lel in, ama hi eina dalha tau. Ajouvin, nilom le na, sopi pau nan seinan, ama umlou chungchang thu chu, ken jong tulai mobile phone a kona hi kana het in. Athu che ding, kalson ding tile, iti um nau ham ti thu chu, athu ho chu, ka khola kale, dal ji, i ji um thei lou tabang khat. Akhosung uvea sung ji rang chu, kihui di dan ho. Aboi dan in ho, asei u le. Kei kalung adong in. Hichun, kana khongai den tan ahile. Tunin, gelphah louvin, chapau, naopau, Lelen in, nikhat, khona ka kihon le. Heo, kin kanei diu ahi, anti le. Athu chan seipha chun. Ala kou pon nei kou lou a kati le. Iti kakou dan ham ati. Ai, ang le. Ti chun kei jong. Hitabang, kina hi, iti jaolou thei kahi ham. Athi ni in, ken alung umna jaolou thei jong le. Tuni beh a hi, kajolpa. Aise, asung kidona chunga hi. Kajolnu beh, nalhamon in kati ta. Kang kalson hi. Anina, khat cha le. Chua, Haosapi hi. Kei dinga kanao. Aneo pen lang ahitan. Mou ahi. Ka insunga dinga. Kanaonu. Kimboi. Ama dinga. Apenpi la, atah pen ahi kit. Hia chu, kangailu in, adam lai in jong, ama jong, eingailu in, eimu a le chun, eihuhai lou ahi. Haopu tia eikou. Henunga, henunga kin kati. Hichu kapu te ahi, chanu ho ana hi chu. Hia chu tunia kanunga le, kajolpa hi. Athi ni hon in ken. Alung up in, alung up na, ana jao jou ta hi jong la. Tuni a kisongdoh na beh ahi. Kache lou a le, kathei lou ahi kati. Kakigel e. Hoilang ipi ipi um ham tulai tah hin. Police hon eikou kou uvin. Chule, hoilang prepaid ipi atiu tam. Ahung lhun kit le. Ai chon eikou kou kit. Ahile, office langa jong, eikou kou kit. Haosa len, kholen tah kahi lou a chu. Haosa dan a panmun kala le. Ahita chu, tuni program thum le li kanei. Program ni kan suh vanga, phai a pat a tua, kahin del le, ana ana kan kilap ahi. Ahi jong le. Kangailutna chu, ken jong, kangailutna chu, kajolnu ahi, le insung mi hin, kanunga le insung mi ho, kanunga insung mi ho hin, ken jong, kan ngailu ve, ngailu mong mong ve, ti chun het ti uvin tia. Kang kalson hin, ipi jong le, tuna masang, ken jong, thu, amani alung chunga, ana khu jou ta jong le, adalha, a inneipi, a inneipu, teni hi, thil neo khat khat kape nom in, hichun, Koyanglun chu hung masan tin, aban kajolnu, manu. 8260. Hello. Gari 8260 na. Lungset tah in gari nei penpen in langa che lou dan jin gari khu nin ni gahei tu pia chu mama nan koi ding kahin tem e. Tuchan pha in poi hing jing Pathen avelin thangvahna kapen, tampen sei tapon katin. Tahsan khat hijong leu hen kiloikhomna chom chom a kiloikhom uvin. Tua phat kahin lo nau hi Gambih 22 akitin, keiho hi tahsan lamdol a chun Kuki Baptist Convention noiya Gambih 22 hop noiya kaum ahi ti chu kahin seichet hi intin. Tolhon a chu tunia hi, ipi hijongle, hitabang kin gon in eina sung uva hin, insung mite hon, Gambih jong min phatna hin nei tolhon in, tunia, sopi teni ti tau hitin, amani homthohna jal le, chuteng le adamna lai chang kikhohsah nau, ikingailutna nau vetsah nau chu, Gambih mina thilpeh khat kahin nei val ahi chu, Gambih phat hung hi jeng ding ahin, phat jong kino ahi tah jeh a chu tampi sei ding jong chu um chom ding poi. Hichan chu hi intin, tuin isei bang uvin thilpeh chu asang dia lom insung mi khat hung intin, atum apa in jong akibol poi, thakhat a hung kibol khom ahi jeh chun, ana gel them mo poi tin insung mite hon jong, hichu pehdohna kinei ahile Gambih a dinga phat hichan chu hi ding tai ti chu kahin seidoh thalhon in, Youth thuchingpa hung intin, khanglaite thuchingpa hung intin, hiche hi pehdohna kahin nei hon le Gambih phat hichan chu hi jeng ding ahi. Kipa umin. Tuni hi kei hi dingdoh lou ding kahin. Hijongle Pu Chairman, chule Secretary, CACF in, ein ngense hon a kahung dingdoh ahin. Tuni kineimana chungchang uva, u teni ngailutna, hetjingna, songpu le kin a, eiho Chingda Area Churches Fellowship, houbung li le nga, hiti hin in kigom khom uvin. Kipa ni, chule mitsin ni, lunghem ni, kin le dong jouse a hin, pan khat hung kipan khom in. Tuni in jong, keiho chu, imacha chu kahi pouvin. Hijongle, ngailutna neitah a, kouna nahin nei uva, chule, program a nahin min chonsah uva, chalou thei louva chu kahung dingdoh uva hin. Kum ijat ham khat hi, lamkai masa hon jong, hitia hi ahin chepi jing uva. Kipa ni hijongle, hitia hi kipah khom a pan kila khom a. Chule, mitsin khojin ni hijongle, kitho khom a, chule houbung khat in program anei jongle, hichea lamkai ho, akho kho het tikan ho hi, akimin chung thei ji hi. Hitia chu insung khat banga kingailu tah hi, pan kila jing ahin. Hijeh chun, tuni in jong, keiho in, nei ngailut nau, nei min phah jal uvin, kipa man ahilou le, thilpeh sang tah tah chu kapeh u pouvin. Nei min phah tah jeh uvin, keihon jong kangailut jal uvin, kipana khamkham, jo khamkham ti chun, sum hi kahin choi uvin, receipt choi uva kahin koi tan. Athu pa bou chu, hilai muna hi, kasei dinga chu, kihung dingdoh hamham ahin. Tunin jong, eiho CACF chairman pa jong hi, hilai mun a hung min chong kit in, hitia hi, kingailu tah a pan hi kila khom ding ahi. Ti chu, lhangsung mi, chule tunia hung kalsong, gam chom chom a pat a hung kalsong, nu le pa, pi le pu, u le nao te ho jousen. Hiti hin tulai lhang hitin kakiloi khom uvin, pan kala khom uvin, kakingailu uve ti pa hi, athu hi thakhat kahin sei hin tin, mi hin in, seikhel um le kingaidam u tin, seikha ho, Pathen phatthei boh pi tauhen, keima phat chu tante. Tuni nikho hi, kel leu hen hiche kahin lasah doh diu ahin, khosung lapi ahi. Hiche la jeh a hi nikum centenary kimang ahin, centenary lai chu sahdoh ding ahin, centenary lai na kisadoh tapon. Hijongle tu chunga hi insung mite ho deilhenna jal a, laiya kapi le kapu dinga jong a, alhahna tabanga hiche khosung lapi kahin sahdoh diu ahiuve. Kipah in, hatpha damna eipeh uva i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tunia kei hilai muna kahung ding ahile, houbung mina hung ding kahin. Tuni hin phat chu ahung sot tan, asotna chungchang a chun kin le dong, Pastor pa konin jong, kin le dong gu chom chom anei jeh chun niphat na hung kino tan. Kei jong chomkhat chu kasei nom ahin, hin sei ra tang kati. Athum mun a hung che jing in tin, kipa um kasa in tuni in, i sopi teni u Liuchin le Jangkhao. Amani hi achesa kum 2021 kum in eina dalha tauvin. Hijeh chun houbung le khosung mite hin ka it mama jing uvin. I sei masat ma bang vang chun akit vangin, Pathen program ahitai. Hijongle tuni in insung mite in hiti chun ngailutna jal in Janglum song dopi ding kin gon anei kit uvin. Hijeh chun houbung in jong tahsa mit bana kithopina ding, panna ding chu akihepon. Hijongle ama jong kin gon a, houbung mite ho jong ihin minpha u ahijeh chun houbung jong tuni hin ngailutna jal in tuna imanchah ho sound system ahin, chule in neiten kin le dong ahin gon jeh chun japi ahin kong ahin sem uvin. Hichea hi ahin lhonna ding um le bel ngaichat ahijeh chun, houbung jong um le bel hihen lang kong hijongle, chua jouse hi tuna hi in neite ngailutna jal a panpena hung kinei ahi ti chu kahin phondoh ahin tin, thu tam sei talouvin, hichan chu ana ngang ting, kei nunga jong chu, kei masanga jong chu phat um nalai ahi ti chu kahin gel doh in, keima phat hichan chu tante, kakipah e. Pa, kakipah lheh jengin, phat hichan gei hin puihuva Pathen masapen in thangvahna kahin pen. Kasei ding dan hi vote of thanks lang tabanga hung chen tin. Ajeh chu program hi khosunga kibol ahijeh in keiho bol dan in kahin kilah jeng uvin. Presentation hen lang ipi hijongle, bol ding hen lang ipi hijongle, chu chu ol a kangin ikijatoh jeng tau hitin, kakipah lheh jengin, tuni nikho a um talou haosapi ahin, chule ahoupu amanin eidalhahna chung uva insung mite langa kona kilom tah a, lhansong dopina te ho, program te ho ahin gon thei jal uvin, amaho chunga kipa thu sei uvin ahi. Chule hilai mun a hung kikhom jouse tuni nikho a, khosung vengsung, insung ngailutna jal a, mun gamla tahtah a kona, phat tamtah tah hin kaikhah a hilai mun a ho jouse chunga avel in kipa thu kahin sei in ahi. Kakipah lheh jengin, aphatnau kisei soh kei jongle, nilhum kei sei diu ahin. Ipi hijongle, tuni nikho a, khosung, houbung sung, khosung level a, hilai mun a program te ho lolhing sel a imanna te ho, kipa thu kahin sei in ahin tin, mabana jong khosung hi Pathen phattheiboh in tin, haosa ching, haosa ding ching, apha ihin gonpeh uvin tin, chule, khosunga jong hin, Pathen thu lang hen lang ipi hijongle, ahoupu sanga hoijo phajo hin sep tahen, kakipah e. Muna program te ho ichai thei uva tua lhanmun lang ijot ta ding jeh uvin, phate ho chaina taona le lhanmun langa ding ho kadohna hin nei ute, tao ute. Ngailutna a dim van a um ka Pa u Pathen, guju daikai ho nahin kham kit a, tuni nisat loupi tah neipeh uva, kin loupi te ho mang thei a ka um jeh in nang loupi kathangvah uvin kahi. Khosung program ho kahin chai uvin, tua lhan lam kahin jot diu ahitai. Lhan langa hin mopo ding, vaihom ding ahin, nalhachapu ahin, chuteng le nungjui mipi ho kahiuvin, nalhagao vin neipui kit uva, kinte ho damsel kachai theina diuvin napanpina kangaicha uvin kahi. Ijakai a maipui uva, lai ho program jong neipeh uva, tin lhan lam program pan thei a neisah nau kipa thu seiyin, hichana chu hinkho ka Pakai u Jesu min in kataovin kahi. Amen.